servis Madiun ya, MMA 120. Ini masih yang model pad, frekuensi 100 kHz, full gate, kaki pinggir 4,9 volt ya. Sama ini di kaki sini 15,6 volt, 26 volt. Oke, kipas ya 25,7 volt. Di potensio ini 5,7 volt. Volt OC stang volt 86 volt, masih aman. Nanti kita uji dulu ya, kalau butuh spare part bisa di sini ya. Oke, ini biar diteruskan tukang las. Kalau butuh spare part las bisa hubungi di sini ya. Maospati Magetan, Madiun.